Ko'ápe ñaimejyma ñandivekuéra ñamohu'ã hag̃ua las siete palabras de Jesús en la cruz. Ko árape akonsiderase penendie las dos últimas palabras de Jesús oĩrõ guare la kurusúre. Ko San Juan 19:30-pe omombe'u ñandéve peteĩ mba'e ha Lucas 23:46-pe avei omombe'u ñandéve la última palabra de Jesús oho mboyve ñandehegui ko yvy ape árigui. Ko primera parte ko 19:30-pe he'i ñandéve péicha del Evangelio de Juan. Jesús ho'u pe kaguyry, pe he'iséina pe vinagre ombohasa chupe peteĩ esponja la ijurúpe ojopy hese hikuái. Ha upéi he'i oprova rire pe ko'ápe opáma. Mba'e he'ise pe hína consumado es apevénte. Todo está hecho, ja oĩmbaitéma. Péicha oĩkuri planificado Jesús omohu'ãrãha la hekove ko yvy ape ári. Ape aja oĩma voi definido péicha desde antes de la fundación del mundo. Ko'ápe Satanás ja opytáma vencido para siempre. Ha péicha rupi ko'ág̃a he'i Jesús, Ja amohu'ãma ja ajapopáma la ajapomíva'erã. Opytáma sentenciado al enemigo, el enemigo. Ha ko San Lucas 23, 46-pe he'i ñandéve péicha, Jesús hatã osapukái ha he'i, Che Ru, nde pópe amoĩ che espíritu, nde pópe amoĩ che pytu. Ha he'ívo upéva, omano. Opa yvypóra oĩa guive ko yvy ape ári, péagui memete ñamano, opa la ñande pytu. Péro pingo he'i la gente mba'égui piko omano fulano he'i, ha ipytupa ha omano he'i. Ha enterovetéva yvypóra, upéva hetave veces ñane gente hasyete ha ja oparáma prácticamente la iñapytu'ũ ikorasõ umíva ha oñemoĩ chupe oxígeno he'i. Ha upépe oreko peteĩ vida artificial ha ojepe'ávo chugui pe oxígeno, omano. Ha péicha Jesús omano avei ipytupa ha omano ha'eve. Péro la iñimportanteve ñande ñantende lo siguiente, Ha'e omando nde rayhupápe ha che rayhupápe, ne rendaguépe ha che rendaguépe. Ha ñande jaaceptáramo pe ha'e omano hague ñane rendaguépe, ñande péicha ijapa hora ko yvy ári, pe ñande pytu omoĩ ha'e ituapópe. Ha la ñande espíritu ovolve a Dios. Ñande cuerpo oho yvyguýpe oñeconverti en polvo o en panteón lo mismo. Pero la iñimportanteve la Jesús ouha hora ñande jajerovia va'ekue guive hese ñanerenóita ko ojapotaháicha ko el ladrón bueno japorasérõ g̃uarã, ha'e oĩta en el paraíso de Dios. Ha nde ha chéko ñaiméta aí gueve che angirũ. Noimportái ñaimépa en vida o japytu'úma, Ñandejára ñandegueraháta hendie la irréinope jaiko hag̃ua ipresénsiape por la eternidad. Ñañemoĩkena ipove ko árape ha tajahasa porãite ijykére. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.